Sathi khan, aji bi ekta janani diwole ena ase. Ite Singrijan gate ase etu. Ite jaga te sathi ekjon toh momo dukan kuri ase de. Etu pra sob manu ite tai bi tuk chokra manu ekta ase. Etu pra tai ke madad kuri dibi. Tai la dukan toh ite hobo de, gate laga osor te ase. Auto parking, ite auto parking pai jabo. Aro ena hoina highway jaise koile toh yate pra tai la dukan ase de. Aro tai laga menu khan tu etu ase. Etu eneka hobo. Yate hoile toh tai la dukan ase. Tai la dukan tu etu ase. Etu ase, etu tu dukan malik ase. Oi bhai. Keneka, kina hal chal choli ase? Kina choli ase? Ki kobo na, dada? Olop solop aru. Bosti area ase, iman bhal pra tu nachole. Cholai ase jene tene. Apni khan bi morom kuri dile bhal thakise. Ami bi iman dur para ahise. Ama baba bi kam kuribo napare, ki kuribo na, ami sai ase ghor te bi. Para dukh tu kuri ase, hoile apni khan bi aru moi ke modot bishi kurile bhal thakise. Moi la Facebook, YouTube khan follow kuri dile bhal thakise, aru share kuri dile ami bi olop tu modot pabo thakise, apni khan ena kuri dise koile toh. To etu ase, tai la dukan khan etu ase dei. Aro hoi, sob manu huni jaise, tai koa toh, tai ke modot kuri dibi. Tai bi dur pra ahise kam kuribole, aro tai la ama baba toh kam kuribo napara hoi jaise, bura buri hoi jaise, etu karne tai yate eman dur pra ahi kena yate kam kuri ase dei. Etu pra sob manu bi dikhise koile toh yate tai laga location toh hoile toh yate Singrijan gate te ase, auto parking osor te. Aro tai momo chow khan etu bana toh bishi mitha ase dei. Yate area khan toh sob bi tai laga he khushi pai dei. Etu pra etu phone number ase, kunba order kuribole mon jai koile toh etu la number te call kurina order bi kuribo pare. Aro ekta ase yate tai la YouTube channel etiya khuli na ase, tai la toh etu toh YouTube la toh etu toh Bubble Boy Lifestyle ena ase. Etu karne tai subscriber ekta duita bi napai na ase etiya. Etu pra morom pra etu la channel te bi subscribe kuri dibi. Aro ami khan youth khan toh ekjon ekjon ke modot nakurile toh kineka hobo? Etu pra modot kuri dibi dei koina etu last etu dikhai di ase dei.